каналдив агат. Ам кхьихь. Алатай гьафтеда, 23 лагьай майдиз, дуьньядин спортдин зурба векил, азаддаказ йикъарар кьунай кьве сеферда Европадин ва Россиядин чемпионвал къачур, дуьньядин кубокдин сагьиб, чи лезги кьегьал Даурен Куруглиев СтӀал Сулейманан райондиз мугьман хьана. Машгьур ватанэгьли муниципальный райондин администрацияда кьабулна. Жегьилар ватанпересвилин руьгьдал тербияламишунин карда къазанмишай агалкьунрай Саид Темирханова чемпиондиз вичин разивал къалурна ва сагърай лагьана. Гуьгъуьнлай вири жегьилриз чешне тир машгьур ватанэгьли райондин жегьил спортсменрихъ галаз Сардархуьруьн спортдин комплексдин залда таниш хьана. Абуруз юкьвар кьунай мастер-класс, вичин рикӀ алай приёмар-амалар ва сирер къалурна. Мярекат райондин физкультурадинни спортдин ва жегьилрин крарай отделди тешкилна. Гзаф масан мугьманар, къенин чи мярекатдихъ кьил кутунвайбур, юкьвар кьун спортдиз къвезвай чи гъвечӀибур. Спортдин, туризм ва жегьилрин кӀвалахрин комитетдин патай къенин тӀвар-ван авай спортсменрин мастер-классда куь вилик акъатиз зун гзаф шад я. Ноябрдин вацра Сулейман-СтӀал районда юкьвар кьун спортдал чи мугьман, Дагъустанда ва вири дуьньяда тӀвар-ван авай спортсмен Шамил Мамедов тиртӀа, къе дуьньядин кубокдин чагъай кас, кьведра Европадин чемпион, Урусатдин ва Грециядин чемпион, са шумудра вири дуьньядин акъажунра чкаяр кьунвай спортсмен Даурен Халидан хва Куруглиев чаз мугьман хьанва. Сад лагьай гаф заз гуз кӀанзава СССР-да спортдин мастер, Сулейман-СтӀал районда юкьвар кьун спортдин кьилин тренер, гъвечӀибурун спорт мектебдин директор. Квез аквазва хьи, куь вилик атанвай къе кьве сеферда Европадин гъалиб хьанвай спортсмен Даурен Куруглиев. Гьамани куьн хьиз инал дагълу бицӀи хуьряй экъечӀнавайди я, и ковёрдал атана жуван викӀегьвал къачуна къе ингье ихьтин гъалибвал къачуна дуьньядан ва Европадан. Квевайни жедайди я гьа кӀвалахар ийиз, куьне къене рикӀ туна, муаллимдиз куьне яб гана, муаллимди вуч лугьузватӀа къалурзавай приёмриз, гьабуруз внимание гана, викӀегь хьана кӀанзава, ахпа соревнованиедиз жедайла гьа приёмар къалурна кӀанзава куьне гьа и ковёрдал. Чна чухсагъул лугьуз кӀанзава Дауреназ. Атана къе вахт жагъурна и чахъ галаз инал заниматься жез, къе мастер-классни тухуда, Аллагь рази хьуй адалай. Ахпа къведа йисуз, къведа сентябрдиз жезва хьи чемпионат мира, сентябрдиз. Давай чна Даурен стхадиз пожелать ийида, гьа гьана сад лагьай чка кьадайвал, вун гъалиб жедайвал, Даурен стха, ваз гьахьтин чаз пожелание. Гаф гузва чи мугьмандиз, чи стхадиз. Кьилди чан сагърай лугьуз кӀанзава сборриз, тренировкайриз, акъажунриз ва кьилди вичин крариз килиг тавуна, чӀав якьурна, чи райондиз атана, жегьилриз чирвилер гузва лугьуз. Гаф гузва чи мугьмандиз Даурен Куруглиеваз. Вири спортсменриз, юкьвар кьазвайбуруз, тренерриз агалкьунар хьуй. Жеда чи са затӀни авач, Абдул муаллимди лагьайвал, зунни куьн хьтин гъвечӀиди тир. Тренировкаяр ийизвай жуван мураддихъ чӀалахъ тир зун. Жуван къастунив агакьнавач зун. Зи къаст олимпиядин къугъунар я. Иншаллагь, гьанивни агакьда чун. Зун къе атанва жуван чирвилер квез къалуриз. Регъуь жемир, жузунзавай вири. За квез кӀани приёмар къалурда. Исятда чна са гъвечӀи разминка ийида. Ахпани чун кӀвалахив эгечӀда. Виридаз агалкьунар хьуй, тренировкаяр ая, зун датӀана патав гва. Ассаламу алейкум. КӀватӀана куьне тренировкаяр ийизва, перевод ийизва, ахпани кӀвачел гьахьзава. Гъавурда гьатнани куьн? Мадни къалурзава. Перевод ийизва ва кӀвачел гьахьзава. ЧапӀлахъанри кӀвачел гьахьдай чӀавуз, урус чӀалал лагьайтӀа, неправильный проход авуна кӀанзава. Адан тӀварни гьакӀ физва, неправильный проход. Неправильный проход лугьуда. КӀвачел гьахьун патал куькӀвей гъил къакъудна кӀанзава. Гъил къакъуднани, ахпа кӀвачел гьахь. Зун юкьвар кьаз зи рикӀивай гила я эгечӀнавайди. Бязибуру зун спортдивай къерех жедайдакай фикирзава. За гила эгечӀнава. Олимпиададин и цикл, Аллагьди гайитӀа, къвезмай цикладани за юкьвар кьада. Гьавиляй вири вилик кума. Исятда зи кьилин мурад къведай йисуз Парижда жедай Олимпиададин къугъунар я. Зи лишандик гьам ква. Гьазур хьана кӀанда. Чунни вахъ ягъазва, играми Даврен, анжах виликди.